الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дуьйцуш дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьолашах лаьцна, тӀаккха тахана вай хьахор ду, пайхамар ша къамел дечу хенахь муха дӀадоладора шен къамел, я ша хутӀбат дечу хенахь шен хутӀба муха дӀадоладора цо. ТӀаккха вайна ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала чӀогӀа чулацаме дешнаш делла цунна, чӀогӀа кӀорге долуша, чулацам алсам болуш дешнаш делла. Пайхамар ма-аллара: «أوتيت جوامع الكلم», Дала чулацаме дешнаш делла суна аьлла. И бохург хӀун ду, дӀа олуш долу дош кӀезиг хуьлу, амма инзаре дукха маьӀнаш чулоцуш хуьлу. Ахь ойла йича, масалан, цхьана хьадисе: «إنما الأعمال بالنيات» бохуш долу. Баккъалла а Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю шуна аьлла. Цу хьокъехь вай жайнаш, масалан, яздина, жайна стаг язъян волавелча, цуьнца мел долуш долу ахькамаш яздина волавелча, масийтта мужаллид жайна хир ду цунах. Оццул дукха чулацаме къамел ду иза. Иштта кхидӀа а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, долу хьадисаш чӀогӀа чулацаме ду уьш. ТӀаккха пайхамара ша къамел дечу хенахь, я шен хутӀбат дечу хенахь, дӀадолалора цо хӀокху дешнашца, хутӀбатул-хьаджа олуш долу. Ӏабдулла бин МасӀуда баха: пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамийра тхойна хутӀбатул-хьаджа. ХӀара къамел: «إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Ша болх хастам АллахӀан бу, цуьнгара гӀо а доьху вай, цуьнгара гечдар доьху вай. Вай ларло-кх АллахӀ Делаца вай синий вонах. АллахӀ Дала нисвинарг, и галваккха вац цхьа а, АллахӀ Дала галваьккхинарг, и нисван а вац цхьа а. Ас тоьшалла ма до, шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар АллахӀ воцург. Ас тоьшалла ма до Мухьаммад, цуьнан лай а, элча а хиларца. Цул тӀаьхьа хӀара кхо аят дийшира цо: «اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Кхера АллахӀах хьакъ ма ду, шу ла а ма лойла бусулба долуш бен. «واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام». Кхера АллахӀах, аша цуьнан цӀарца вовшах аша шайна юкъахь доьхуш волу. «والأرحام», иштта кхера гергарло хададарах. «إن الله كان عليكم رقيبا». АллахӀ Дела шуна тӀехӀоьттина, шу ша долу хӀума гуш, хууш ма ву. Иштта хӀара аят а: «اتقوا الله وقولوا قولا سديدا». Кхера АллахӀах, ала аша нийса дош. Иштта Джабир бин ӀабдуллахӀас баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀоттий хутӀба дора цо, АллахӀан хастам бора цо, АллахӀ хьаставаха охӀла волчу агӀор хьаставора цо, цул тӀаьхьа олура цо: «من يهده الله فلا مضل له», АллахӀ Дала нисвинарг галваккха цхьа а вац, «ومن يضلل فلا هادي له», АллахӀ Дала галваьккхинарг нисван цхьа а вац. «إن خير الحديث كتاب الله», уггар хаза къамел иза АллахӀ Делан жайна ду, «وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم», уггар нийса некъ иза Мухьаммадан некъ бу, «وشر الأمور محدثاتها», уггар вон хӀума иза керла юкъадаьккхинарг ду, «وكل محدثة بدعة», керла юкъа мел даьккхина долу хӀума иза бидӀат ду олий. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечу хенахь, тӀелеташ долу эскар, цунах кхерам тосуш санна, мохь тухуш, аз айдой, оьгӀазло, чӀагӀлой, бӀаьргаш цӀелой хутӀба а дора цхьацца хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца вай хьахийна долуш долу и хутӀба пайхамар ша дӀадолочу хенахь иштта дӀадолалора: «إن الحمد لله نحمده ونستعينه», олий. И къамел хезча, бусулба дине веана-кх Димад. Димад бохуш волу стаг иза Макка веана хилла иза. ТӀаккха Макка и веана а волуш, иза хьалха ша керист волчу хенахь рукъе йоьшуш хилла цо. Цамгар долуш стаг, васвасачу хьийзош волу стаг, царна иштта рукъе йоьшуш хилла цо. ТӀаккха хӀара Макка веанчу хенахь, цу Маккахь болу кхетам боцучу наха олуш хезна-кх цунна: «Баккъалла а Мухьаммад иза галваьлла стаг ву шуна, иза жинашца цайна ву», – аьлла. Кхо элира: «Делахь, и кӀант аша вуьйцуш волу и Мухьаммад дуьхьал кхетча, там бара-кх АллахӀ Дала аша ма-баххара и жинашца цайна хилча, сан куьйгахула цунна дарба дан», – аьлла. ХӀокхунна а моьттуш хилла-кх цара дукха дийцина иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жинашца цайна ву. ТӀаккха баха Димада: «Суна дуьхьал кхийтира иза. И суна дуьхьал кхетча, ас элира цуьнга: „Я Мухьаммад, إني أرقي من هذه الريح“. ХӀай Мухьаммад, аса хӀокху Сина рукъя йоьшу хьуна бохург хӀун ду, рихь цара джинашах олу. Джинашах, цу джинаш царна хьакхаделла долу лазарх. Хьоьгахь и лазар далахь, ас хьуна рукъят йоьшур ю хьуна. ТӀаккха хӀокхо хӀун гойту вайна? Керста наха рукъят йоьшуш хилар. Даже пайхамар вале хьалха рукъя йоьшуш хилла цара. وإن الله يشفي على يد من شاء. АллахӀ Дала сан куьйгахула шена луучунна дарба до хьуна. ТӀаккха хӀокхо гойту вайна кхин а хӀун? И мушрик наха теша хилар АллахӀ Ӏазза ва Джалла и дарба деш верг вуйла. فهل لك؟ Хьуна лаахь ас хьуна йоьшу хьуна аьлла. Пайхамар элира, кхин цо бохучунна цхьа а жоп ца луш, цхьа а, ма еший, еший, цара дуьйцург бакъ даций, цхьа хӀума а ца олуш, пайхамар хӀокху къамелаца дӀадолийра шен къамел. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. Болу хастам АллахӀан бу-кх. АллахӀ Далла хастам бо оха. Цуьнгара гӀо а доьху оха. من يهده الله فلا مضل له. АллахӀ Дала галваьккхинарг, АллахӀ Дала нисвинарг галваккха цхьа а ма вац. ومن يضلل فلا هادي له. АллахӀ Дала галваьккхинарг нисво цхьа а ма вац. وأشهد أن لا إله إلا الله. Ас тоьшалла ма до, Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ ву иза, لا شريك له, цхьа а декъашхо вац цунна. وأن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла ма до Мухьаммад цуьнан лай а, элча а хиларца. أما بعد, цул тӀаьхьа. ХӀара дешнаш хезчи, Ӏимада элира: أعد علي كلماتك هؤلاء, и хьайн дешнаш юха а алахь соьга аьлла. Юха а пайхамар: إن الحمد لله نحمده ونستعينه аьлла. Юха а дийшира цо, кхузза элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха элира Ӏимада: لقد سمعت قول الكهنة وقول السحرة وقول الشعراء. Баккъал суна хезна, хӀума хууш бу бохучу нехан дешнаш хезна суна, бозбанчалла лелош болчу нехан дешнаш хезна суна, байт олуш болчу нехан дешнаш хезна суна. فما سمعت مثل كلماتك هؤلاء. Делахь а, хӀинца ахь аьлла долу дешнаш санна, цкъа а хезна ма дацара суна иштта дешнаш. ولقد بلغن قاموس البحر. قاموس البحر. Баккъалла и дешнаш хӀордан кӀорге кхаьчна-кх уьш. Оццул чулацаме дешнаш ду-кх уьш аьлла. هات يدك أبايعك على الإسلام. Хьада хьайн куьг, ас байӀат до хьуна бусалба дин тӀехь аьлла, пайхамар куьг хьаэцна байӀат дира цо. Пайхамар элира: хьайн къоманна а аьлла. Сайн къоманна а элира тӀаккха цо. Ӏимад дешнаш девзаш вара иза, матта говзалла евзаш вара иза, мотт, цуьнан кӀоргера маьӀнаш девзаш вара иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, إن الحمد لله نحمده ونستعينه аьлла дӀаволавелчи, эцу дешнаш цуьнан дог схьалецира-кх. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел долалучу хенахь, أما بعد бохуш долу къамел, и дош олура цо. أما بعد олий. Иза къамелехь къастам беш ду иза. Масалан, ахь цхьа къамел дола а дина, цул тӀаьхьа أما بعد аьлчи, тӀаьхьа догӀуш долу дашна уже кечам бойту хьоьга. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дешнаш лелийна дукха меттиг ю. Цунах, масалан, Ӏаишат баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дира нахаца Рамадан дийнахь, Рамадан баттахь, тӀаккха таравихь ламаз. Нах дуккха а маьждигехь гулбелира, цхьана дийнахь а, шина дийнахь а, кхаа дийнахь а дича. ДоьалгӀа дийнахь маьждиг чу тар ца луш бара нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дина аравелира. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа нахана тӀе а оьцина: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла, шахадат далийна. Цул тӀаьхьа элира цо: أما بعد аьлла. Делахь, элира пайхамар, шун меттиг суна къайла яц, шу гулдалар, шун лууш хилар ламаз, делахь а, АллахӀ Дала шуна и фарз дарна кхоьру ша. ТӀаккха аш и кхочуш ца дан, шу гӀорасиза хила. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хутӀба дечу хенахь олура дешнаш: нах хьагулбе, Далла хастам бай, тӀаккха Дела хьаста а вай, أما بعد олура цо. Барират дийцарехь санна: أما بعد алий, فما بال أقوام يشترطون شروطا ليست في كتاب الله, хӀун ду наха лелош дерг, Делан жайнехь доцуш долу бехкамаш шайгара хӀиттабеш олий. ТӀаккха и أما بعد пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош дош дара иза. Цундела тахана хутӀба дечу хенахь, тӀаккха динах лаьцна къамел долочу хенахь хеза-кх вайна, «أما بعد» бохуш долу къамел. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел долочу хенахь лелош хилла долу, олуш долчу дешнашех дара дуй баар. «والذي نفس محمد بيده», олий, цхьацца хенахь иштта долалора цо шен къамел. Сан са карахь, Мухьаммад са карахь долчуьнца дуй ма бу ас, олий. «لا يسمع بي أحد من هذه الأمة». ХӀокху умматах сох цхьанна а, сох лаьцна хезар ма дац. «يهودي ولا نصراني», хуьлийла и жуьгти, хуьлийла иза насрани, христианин. «ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به». Цул тӀаьхьа цо и лаалехь, ийман ца дуьллуш ас деана долу хӀуманца. «إلا كان من أصحاب النار», жоьжахатин охӀланах и хуьлуш бай. Жоьжахатин охӀланах хир ма ву, сох лаьцна хаза а хезна, цо ийман ца диллахь. Иштта пайхамара дуй биъчу меттах ю, тӀаккха Ӏийса пайхамара вуссур хилар нахана юккъахь. Сан са карахь долчу АллахӀора дуй ма бу ша аьлла. Герга ма ду Ӏийса ибн Марьям шуна юккъахь вас нийса хьукам деш волуш, нийсо еш волуш, жӀара кагйийр ю цо, тӀаккха хьакха юьйр ю цо, жизьят дӀайоккхур ю цо, цунна хенахь инзаре даьхний дукха хир ду, тӀаккха цхьаммо даьхний тӀе а ца йоьдуш аьлла. Иштта дуккха меттигаш ю пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуй биъна. Наггахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуй бора, «والله» олий дуй бора цо. Наггахь вай ма-аллара, «والذي نفسي بيده» олий дуй бора цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, «والله» аьлла дуй биъна меттигаш инзаре дукха ю. Цунах масалан ю, пайхамар аьлла: «والله, ас дийнахь АллахӀ Деле гечдар ма доьху 70 сов». Иштта меттиг ю, пайхамар аьлла: «والله, ийман диллина ма вац, والله, ийман диллина ма вац, والله, ийман диллина ма вац», аьлла, кхузза аьлла. Мила хӀай Дела аьлча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الذي لا يأمن جاره بوائقه». Иза ву-кх иза, шен лулахо шен зенах кхерамазаллехь ца вуьтуш волу. То есть шен лулахона шен зенах кӀелхьара ца волуьйтуш волу бохург ду-кх иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел долочу хенахь хаттарца а долалора цхьацца хенахь. ХӀунда аьлча ахь хаттар дичи, ладугӀуш верг алсам тидам тӀебоьрзу цунна. Ахь хаттар дичи. ТӀаккха ахь цул тӀаьхьа дийр долчу къамелана алсам тидам тӀебоьрзу цунна. Цунах ду, масалан, пайхамар аьлла: «أتدرون ما المفلس؟» аьлла. Мила ву хаьий шуна муфлис? То есть банкрот мила ву шуна юкъахь? Банкротехь волуш волу стаг, цхьа а хӀума доцуш волу, тӀаккха висина волу стаг мила ву шуна юкъахь? ТӀаккха сахьабаша элира, шайна тӀехула хьакхеташ долу маьӀнанца, банкротехь верг, даьхни доцуш верг, иза я дирхӀам а, тӀаккха я цхьа а хӀума доцуш верг ву-кх аьлла. Пайхамар элира: «Аша бохург харц ду», ца боху пайхамар. И дош Ӏадда а дитина, делахь а, нийса маьӀна цунна элира пайхамар: «إن المفلس من أمتي», сан умматах муфлис мила ву шуна аьлчи, «من يأتي يوم القيامة», къематдийнахь ша вогӀур верг ву-кх, банкрот хӀара стаг ву-кх шуна, цхьа а хӀума доцуш волу стаг хӀара ву-кх шуна сан умматах. Къематдийнахь вогӀур ву иза, ламаз хир ду цунна, марханаш хир ду цунна, закат хир ду цунна, делахь а, доцучун яппар йира цо, хӀокхунна кхоссар йира цо харц бехке веш. Доцучун даьхни дийра цо, хӀокхунна цӀий Ӏанийра цо, доцучун туьйхира цо. Эцу стагера цунна диканаш схьаоьцур ду. ХӀокхунна шен диканаш дӀалур ду, доцучун диканаш дӀалур ду, ша гӀийбат динчун диканаш дӀалур ду, цӀий Ӏанчун диканаш дӀалур ду, тоьхначун диканаш дӀалур ду. И мел долу диканаш цунна дӀадевр ду. И диканаш дӀадевлчи, кхо дала дика дац цхьанна а. ТӀаккха кхо зе дина болчу наха шайн вонаш кхунна хьалур ду. И вонаш кхара хьаделчи, тӀаккха и стаг жоьжахати чу кхуссур ву. И ву-кх муфлис, и ву-кх банкрот. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар дира: «Мила ву шуна юккъахь?» аьлла. ТӀаккха иштта иза хӀунда деш ду? Алсам тидам тӀебахийта. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олура шен къамелехь: «ألا أنبئك بأكبر الكبائر؟» Ас дийцай шуна уггар доккха аьлла. ТӀаккха дийца ма лаьа массарна а, хӀун ду довза ма лаьа массарна а. Кхузза олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар сахьабаш: «ХӀаъ, дийца хьайн Делан элча?» Пайхамар элира: «АллахӀ Делаца накъост вар, ден-нанна Ӏеса хилар». Ваххийна Ӏаш вара пайхамар. То есть, иштта дӀатевжина вара, цул тӀаьхьа дӀа а нисвелла элира: «ألا وقول الزور», харц тоьшалла дар ду шуна аьлла, кхузза. Цундела и хаттар дар, хьо хӀума хьоьхуш хилчи, хьан мутаӀеллимаш хилчи, хьо хьехам беш хилчи, ахь и хаттар дечи, хаттарна жоп дала ма гӀерта хӀора а, тӀаккха къамелан тидаме хуьлу. Иза къамелан говзаллашах цхьа говзалла ю иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дӀадолочу хенахь, цо цхьа доцца хьахдора цо цхьадолу хӀума, я ца кхеташ долу хӀума дуьххьара хьахдора цо. Иза сахьабашийн хьекъал чохь церан и саццалц. Цул тӀаьхьа ша ала лиънарг хӀун дара билгалдоккхура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар элира цу маьӀнах, масалан: «سبق المفردون», аьлла. Хьалхе яьккхинарг, хьалхабевлларг, диканна кхаьчнарг муфарридунаш аьлла. Кхузза, дуккха а элира пайхамар. ХӀа, пайхамар и дош элира, тӀаккха сахьабаша элира: «ХӀай Делан элча, муфарридунаш муьлш бу?» аьлла. ХӀара дош пайхамар аьлла, тӀаккха и сахьабашна хууш а ма дац и дош. Пайхамар хӀунда олуш ду иза? ХӀунда аьлча муфаррид мила ву церан даг чохь, церан коьрта чохь сацийта иза. Цул тӀаьхьа дӀадоссу цуьнан маьӀна. Пайхамар элира: «الذاكرون الله كثيرا والذاكرات». АллахӀ дукха хьехош волу боьрша нах а, зударий а бу-кх уьш аьлла. Дела дукха хьехош. И Дела дукха хьехор кӀорге чубевлларш бу-кх уьш. Уьш бу-кх муфарридунаш, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта наггахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел доладора нахана тамашийна хеташ долу къамел. Цул тӀаьхьа и цуьнан маьӀна дӀадостура цо. ХӀунда аьлча тамашийна долу къамел дӀадолийчи, ладугӀуш верг кхета ма ца кхета. А, и муха ду, олий, цецволу иза. ТӀаккха иштта хуьлу, олий, тӀаккха цуьнан маьӀна довза лаьа цунна. ТӀаккха иза цуьнан коьрта чохь дуьсу. Цунах ду, масалан, пайхамар аьлла: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». Хьан вешина гӀо делахь, и зулам деш валахь, и шена зулам хилла валахь, аьлла. ХӀинца хӀоранна а вайна коьрта чу догӀуш дерг хӀун ду? Шена зулам хилларг-м цунна гӀо дар кхетар ву. И зулам дечунна муха гӀо дийр ду? Зулам дечунна ахь гӀо дича, хьо къа деш верг ца хуьлу. То есть гӀариб къамел ду-кх иза. Цхьана стага элира: «ХӀай Делан элча, انصره إذا كان مظلوما، أفرأيت إذا كان ظالما كيف أنصره؟» ХӀай Делан элча, иза шена зулам хилча-м гӀо дийр дара ас цунна. Амма и зулам деш хилча, муха гӀо де деза ас цунна, аьлла. Пайхамар элира: «تحجزه. تحجزه أو تمنعه من الظلم». И зулам деш верг цуьнан зуламах сацавоккху ахь. «فإن ذلك نصره». Иза ахь цунна гӀо дар ду-кх. И ду-кх ахь цунна гӀо дар. ТӀаккха хьайн зулам деш волчу вешина гӀо де аьлчи, тӀаккха хаттар ма кхолла, хӀорана муха дан деза цунна гӀо аьлла, тӀаккха и дош и коьрта чохь дуьсу хьайн къамел. Цундела ойла йича пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелаш, цо дӀадоладар тӀехь къамел, мел чӀогӀа хьикмат долуш, мел чӀогӀа чулацаме ду уьш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел долалучу хенахь, цхьадолу хӀума ахь дӀаалча, дуьххьара дӀааларца цхьа эхь долу хӀума, пайхамар и дӀаалале хьалха цхьа деш хьалхе ялайора цунна. Эцу хӀуманна кечам беш уьш, эцу хӀуманна тӀебуьгуш уьш. Цунах ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إنما أنا لكم مثل الوالد لولده أعلمكم». Со шуна да кӀантана санна ву шуна. Шуна хьоьхуш. Кхин хӀинца пайхамар деш хьалхе ялийна. Цул тӀаьхьа цо далор долуш долу хӀума, и цхьа, иштта ала эхь хеташ, тӀаккха цхьа ма-дарра дӀаала эхь хеташ долу хӀуманна деш хьалхе ялош пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Со дена кӀант санна ву шуна. Шуна хьоьхуш. Цул тӀаьхьа хӀун боху пайхамар? «إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها». Шаьш арабахча, шаьш гӀуллакхе бахча, къилбан тӀе а ма берза, къилбан букъ ма то аьлла. Иштта наггахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамел долочу хенахь, массаьрга а иштта мохь тохарца, массаьрга а кхайкхам барца, олура цо: «Айюханнас», олий, «ХӀай нах», олий. Цунах ду, масалан, хӀокху хьадисехь деанарг Ӏаишата боху. Цхьана зудчо, Махзумия, эцу тайпана йолу, цо хӀума лачкъийнера. Цара элира: «Пайхамар къамел дайтича аша цхьаьнга, цуьнан куьг ма даккхийта», аьлла. ТӀаккха цхьа а пайхамаре хьокъехь къамел дан вахьар волуш вацара, Усамат ибн Зайд вахийтина элира цара. ХӀунда аьлча пайхамарна дукха везаш, хьиббу Расулиллахь аьлларг ву иза. Пайхамарна дукха везаш волу, любимец посланника Аллаха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Усама вахийтира цара, Усамас къамел дира пайхамарца. ТӀаккха оьгӀазвахара пайхамар, элира: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Делан дозанашкахь дӀахӀотто дезаш долу цу хьокъехь юкъа хӀуттуш ву хьо? ШапаӀат дан гӀерташ ву хьо цу хьокъехь, аьлла. Цул тӀаьхьа Усама хьалагӀеттина дӀавахара. Цул тӀаьхьа пайхамар хьалагӀеттина, хутӀба дира цо: «أيها الناس», аьлла, «ХӀай нах, إنما ضل من قبلكم». Шул хьалха хилларш уьш тилла шуна муха, أنهم كانوا إذا سرق الشريف تركوه. Нахана юкъахь лераме волчу стага хӀума лачкъийча Ӏадвуьтура цара. وإذا سرق الضعيف فيهم أقاموا عليه الحد. Амма шайна юкъахь гӀийлачо хӀума лачкъийча, цунна тӀехь Делан доза дӀахӀоттора цара. وأيم الله, АллахӀаца дуй ма бу ас, لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطع محمد يدها. ФатӀимат, Мухьаммад йоӀ, цо хӀума лачкъийча, ша Мухьаммадо цунна куьг доккхур ма дара аьлла. Аллаху акбар. Цунах хӀун гойту вайна? Цунах гойту вайна хӀокху динехь Делан доза дӀахӀотточехь дика стаг, вон стаг, лекхара стаг, лахара стаг, вехаш верг, къениг цхьа а вац, массарна цхьатера ду Делан дош. Пайхамар муха бахара, Мухьаммад йоӀ лачкъийча иза ФатӀимато, Мухьаммадо цунна куьг доккхур ма дара баха. Цунна а бехказло ма яц, пайхамар йоӀ йоллушехь. Кхиберш буьйцур бацара вай. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамел дӀадолочу хенахь, цхьацца хенахь, адам шовкъе деш дӀадоладора къамел, алсам тидам хилийта. Цунах ду, масалан, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь дерг ийман марзо хаъелла цунна аьлла. Ийман чам Ӏаьвшина цо. ТӀаккха и кхо хӀума хӀун ду хьанна луур ма ду хаа. Пайхамар элира: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». АллахӀ а, цуьнан элча а дуьххьарниг. АллахӀ, цуьнан элча а хилар дукха, цунна уггар дукха везаш кхидолчу хӀуманал а. «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Иштта цунна дукха везар шен бусалба ваша Делан дуьхьа бен ца везаш. То есть Делан дуьхьа цунна дукха везар. «وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Иштта ша керстаналлах Дала кӀелхьарваьккхича, цу керстаналле юхавар ца деза цунна, ша цӀерга кхоссар ма ца деззара. И кхо хӀума шегахь хилларг ийман чам хаабелла-кх цунна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел наггахь шен дӀадолочу хенахь, кхаъ бу шуна олий дӀадоладора цо къамел. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цхьана дийнахь Ӏабдуллах бин Ӏамру боху, оха ламаз дира пайхамарца маьркӀажа. ТӀаккха ша цӀа воьдуш верг цӀа вахара, Ӏаш верг Ӏийра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сиха хьа а веана. Иштта мелла са доьхьуш а волуш, шен ши пхьарс хьалаоьзна а болуш, элира цо: «أبشروا, кхаъ бу шуна. هذا ربكم قد فتح بابا من أبواب السماء». АллахӀ Дала неӀ, стигалийн неӀаршах схьайиллина шуна. «يباهي بكم الملائكة», шуьца Дала куралла еш ву шуна маликашна хьалхахь. «يقول», олуш: «انظروا إلى عبادي قد قضوا فريضة». Хьовсийша, хӀара сан лай, фарз шайн кхочуш а дина, «وهم ينتظرون أخرى», важа фарз тӀедаллалц Ӏаш бу-кх уьш аьлла. СубхьаналлахӀ. Цо хӀун гойту вайна? Фарз ламаз дина ваьлча хьо маьждигехь, важа ламаз хан хиллалц хьо хьоьжуш хилар, цуьнан дозалла гойту цо. Аллаху акбар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь къамел дӀадолалора, адам лардалийта, цунна кхерам тӀебахьар долчу хӀуманах. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة». Кхоъ, цаьрца Дала къамел дийр дац къематдийнахь. «ولا ينظر إليهم», цаьрга дӀахьожур вац иза. «ولا يزكيهم», цӀанбийр бац уьш шайн къинойх. «ولهم عذاب أليم», царна лазаме хир долу Ӏазап ма ду аьлла. ТӀаккха и кхоъ мила ву, хаа луур ма ду хьанна а. Кхузза элира пайхамар, Ӏалайхиссалам, и дешнаш. «خابوا وخسروا». Абу Зарра боху, декъаза бевлла-кх уьш, бевлла-м. «من هم يا رسول الله؟» Бан муьлш бу уьш, хӀай Делан элча? Пайхамара: «المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب». Иза шен бедар вахъеццаг ву иза. Иза мотт-эладита лелош верг ву иза. Мотт-эладита лелош верг ву иза. «والمنفق سلعته بالحلف الكاذب». Дуйнаш дууш, харц дуйнаш дууш, шен партал юхкуш верг ву иза, шен хӀума юхкуш верг ву иза, шен товар духкуш верг ву иза. ТӀаккха ларвала веза-кх бусулба стаг, хаза нехан санна цу хӀуманашах. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم». Кхо стаг, Дала цаьрца къамел дийр дац къематдийнахь. АллахӀ цӀанвийр вац уьш. «ولا ينظر إليهم», АллахӀ цаьрга хьожур вац. «ولهم عذاب أليم», царна лазаме хир долу Ӏазап ма ду аьлла. Царна лазаме хир долу Ӏазап ма ду. ТӀаккха хӀинца и кхоъ мила ву хьанна а хаа луур ма ду. «شيخ زان», къавелла стаг ву иза, зина деш волу. «وملك كذاب», харцдерг дуьйцуш волу паччахь ву иза. «وعائل مستكبر», къекура стаг ву иза. ХӀунда аьлча и кхо стаг шайгахь хӀинца и бахьанаш дӀадевлла нах бу уьш. Масала, къавелла волу стаг гӀелвелла ву иза. ТӀаккха и зинах ларвала дегӀан могушаллица даже дуьстичи, Делах кхерар цуьнгахь дацахь а, цуьнан физически йолуш йолу сторона хьаьжчи, цу зинан тӀегӀерта цхьа а гӀуллакх долуш вац иза. ТӀаккха и жимма, и юкъаметтиг лело бахьанаш гӀийла ду цунна. Хьекъал дуьзна ду цунна, воккха хан къена стаг ма ву. Цундела къавелла зина дина волу стаг Дала къамел дийр дац цуьнца къематдийнахь, хьожур вац цуьнга дӀа. ЦӀанвийр вац и шен къинойх. Иштта харцдерг дуьйцуш волу паччахь. ХӀунда аьлча паччахь иза цхьаннах кхера везаш ма вац иза. Цхьанна а цхьа моттаргӀаш лело везаш вац иза. Урхалла кхунна карахь ду, ницкъ кхунна карахь бу, кху аьшпаш битта безаш хӀума дац цигахь. ТӀаккха цо аьшпаш биттаро хӀун гойту вайна? Иза цуьнан амалца ийна хилар гойту вайна, иза цу декъаза хӀума хилар гойту иза. Иштта къе волу стаг цо куралла йича, иза Дала цуьнан къамел дийр дац, дӀахьожур вац, цӀанвийр вац, хӀунда аьлча къе стага куралла дан бахьана ма дац цунна цхьа, хьан куралле бахьанаш цхьа даьхни дац хьан, тӀаккха цхьа хӀума а дац хьан, ахьа муха йо куралла? То есть и хьайгахь куралла и хӀума дан бахьана доццушехь, хьо и кураллаш еш хилчи, иштта. И хьайгахь хилча ахь хӀун дийр ду тӀаккха? Дан а доццушехь хьайгахь кураллаш еш волу, хьайгахь хилча хӀун дийр ду? Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадолалора шен къамелла ларлолаш олий. Ларлолаш олий, иштта дӀадолалора пайхамар наггахь къамел. Цхьана дийнахьа пайхамар иштта дӀадолийра шен къамел. Ӏукъбат ибн Ӏамира боху, пайхамар элира: «إياكم والدخول على النساء». Ларлолаш зударий болчу чу бахарх. Шаьш болуш зударий. Ансарша цхьана стага элира: «ХӀай Делан элча, أرأيت الحمو?» ТӀаккха эцу хӀусамден гергара нах, цуьнан вежарий, уьш ша, пайхамар: «الحمو موت», элира. Иза-м валар ду аьлла. Иза-м валар ду аьлла. То есть ларлолаш, кхералаш боху маьӀна ду иза. «إياكم» аьлча. Иштта, масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والغلو في الدين». Ларлолаш динах дазонаш кхерош, чрезмерство дарх. «فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين». Шул хьалха хилларш хӀаллакбар бахьана хӀун дара хаьий шуна? Церан динехь чрезмерство хилар дара шуна. Ибн Таймийяс боху, чрезмерство массо а хӀумангахь чулоцуш ду иза. Вероубеждение хуьлийла иза, тӀаккха тешам, я Ӏамалш хуьлийла иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларлолаш бӀаьрмецигаллах аьлла, баккъал шул хьалха хилларш хӀаллакбина шуна бӀаьрмецигалло.